Syalom. Horas ma di hita saluhutna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Bibel soara na laho sijahaonta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di buku ni Psalmen, bindu 127, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 5. Songon on ma hata ni Tuhan i. Debata do haroroan ni pasupasu. Ende hananangkok sian si Salomo. Molo so Jahowa paulihon bagas, loja sambing do angka na mamandei i. Molo so Jahowa marhal huta i, ndang marniula hadudungon ni parhal. Ndang adong labamuna dipasogot hamu hehe, dipaleleng hamu muse laho hundul manganhon roti hagaluton. Songon i modom dilehon Ibana tongon tu hasianna. Ida ma, pala ni Jahowa sambing do di anak, silehonlehonna do parbue ni bortian. Songon angka sumbia di tangan ni ulubalang, songon i do angka anak ni haroro ni daging. Martua ma baoa na manggohi parnangkatanna sian nasida. Ndang tagamon tarurak nasida, molo marsiuaan nasida dohot angka musu di parjompahan. Amin. Mauliate ma di Tuhan. Syalom.